Why, Dad, I'm not sure I'm along with us. Right, fick me sib. Come to God. Tí haig? Anish? Yeah, Sven an hánain ha tas take shop ní túisce. I'm not sure I'm up packalte. Is nach ára sin nada fála. So tas to cheer the hike. Agus mu agal in an áchad in shop. Na leabhar chasalam sa bhí daine agal ar an áchaid. I can't get over the time with Giovanni. Near the seal passing to. Nach teas chuí teta chuirt agal in na bhuskabeg hain. I have running near to change. Brana bhí ní lánach uháin, ní hagan mín cóisiir tí haig choliche. Tug me se le runú tú réiteach na behel a party haig. Party hike? Se tá sé ceú an Big 5 ó maidir a dhéing. Ross had to go master to be party yo. Smá vís hain. All right. Sure let machine. Let me let the down as a mal mission. Na come on head and notch as a kid. Wel ní hit sem leg an tosart hain. Not bit the hasan sin the stack is sorry farmsa. Hi Bernie. Janet kit a sin cha. Oske fada. Wel brenn niet me laart letten is ach. Kas me let his er geve laart se do. Okay. Right, slang vol. Slan. Hi. Hi. Beetler. You're right. Fiú da bheith mé thugáil ar fa cúpla seachtaí a bhhaire. Tá brúnar marí. Tá bíon bí lá go béal. Lá go béal. Ag an trá siomlíonna. Sin net dús be tá bíon bí lá. Right. Mes chuil me peidir leis réna. Ní heb mar se bhád man neach sé ggurúd cin leiche. Wa mo sé dé héna hasad éisiú, beidir op sin caiimi se richt. Ní bheith me fánach nóméid. Ke fan nach tú fannacht? Má tá bentochtú de brún tí chodín ar bálín. Cé an dochtúr de brún? In seandála sin tá cecht an muúsím im rá clia. nach féidir sé sin gramáan go teide sa. Ní tá sé bhide, marach mis sin éte chora ben. Tar an bucin tic-tac mar sin héile. Breanháin. Caimericht gail. Fuil muid chuideag pertí haig agus geall peidir go meach mu deán. Agus ní le snágríúil sa techa muid smechar ar mai. Nach féid tá fannach go chuideach. Tá brón ar mháin is a caiime héana gáil bhile agus thú machchas na gibbailte chu agus a dochtú. Ach nach seanúí tá sé sin íar de siad. Bhide, in tehín sa gáidir is bína lefaí héad. Má mágain, tá brón ar muis. Bhhains do chu tic-tacs. Brenóra fána mis nach mat tú ggéirháil seach a gáile. Mu se gorá mo chríú héin lení. Bes bhrá, bud an obair fáidan tú go múil. Má tá héin mór an bhuichas a goite. Couldn't you try? Friggerinos. How by the niche krogel skap moet je wacht, hè? Wel nou, snach is haar uit tot de nacht, hè? Oh, maar de gekaprit, zit de bandjan sauce als de benacht. Wiki, mes doel de woord ik op het jonge nacht. Sweet. Fake me, Hull. Right, me hey messenger boy mission. So the mohestag them over, lower lehi too fine, alright? Now board the shock leather Hull. Janet? Niak mal fadu. Hi. Wil tu vanuit de wad hart? Nee. So, wat moet hij doen? All right. Wil ik de hergo doen, zo? Oh, ben me cas leis níos tríní. Kom maar. Jojo, kun je er wacht een escort tussen tams af te bewaken? Niet helemaal zo goed, maar hack niet small. Come on, John George, you're serious. Dan heb je gutty, didn't you, twin? Dus, wacht toen je was belaf naar dat. Niet akkie, die me daar. Tik hem ook een keer. Wel, nu zal u eten waar.
Hannig me teag go hart ar híné. Bhí sé gairgus de hána fanneagaí. Arú beidirn ar seach festrach. Tás go hen teag. Roátas am bastard. Nes ní me go hen éan. Hannig man méid sin agus sinné. Right, well, fic me se. Cymryd se y macht cwma. Tef me hwyl, tar erid y jen. Janice, cas y Jared tysa? O, Storin. Gych chi wyl taw. Des belonen. Tam i di'r treisio he. Sydd o sydd agos olta copan teir a lai. Tam i gyda chwyd sgilt ar ffad a chlysta. O, Storin. So níl hapléis behagi. Níl haglaint de far san aon was a stéie. Stoi, well, ní lot bil a hapléis chun seir an chama. Wel, ceir fwy'n sian llystion o'ch ar cwlwn, Jane. Oh well, ní mór cuir sin na ríide. Mi chaffi ailúg sin a glán amach gert. Den jarma da sin, níl a támogin. Agus yn siartá tusa. Agus a baile siúltagam go de chót. Ba chearca machas at fi'n trás a chórin gwrw stintja chwys i gan altar i'w achta heim sin. Na chwyl is am o stinchos slige fórtar yn trás a go lá. Wyl is het sig wyl siandoli techt cwrt agynnu. Siandoli, by dad. Se, o miwsib nasiont am la clia. O, socht olla. O, fach si bit sy'n blwydd haran tyd yn y Danny Boy McLaughlin, hyrig o gwstan sy'n, he? Tardiw sy'n tîd ys talos diast o molach o'r tam ar olet. Yn tasg, dwchus, Green Party, Gay Rights, Women's Lib, hwn i awak. Olwyd. A fi sama. Ni sama. Na bachles yn chechi wyl chesyn y sac o ffwt. Ben na chórin, tam na rom eich halek. Machos yn sawas bwtsid. A machos chab na bwtsid sy'n. Machos ar ysyn iawol gwrdd agos hwlegi. Tog yn eich chwmwys. Brana, cael eich yn gybyw. Had y hwn gyfal yn ôl o'r mar tat. O, man is a go iar. Gwylia, wa kind direction ys gortwys yn tam sarti be? Tygu? Mas a'n hosloch daes, gwyd ti goti e cronig yn sy'n antygu? Wel, ni fwr, sŵr ni'n ffarwch yn ydych yn carni fec. Ben o'ch mi ymsi mach gwyd baint a ffortesta siog sbar ma'n clygyn sy'n nid. Mach o dorsyn. Agus na thecym dy gob ti styn Chinese nhw mae'n chwyd canter corregitad. Glan y tys y sws na sa hi sias y melch yn eich. Agus cwrdd mi sy'n sy'n styngen. Sia soffra gydyn. A habr go ffwr o dydw be. Hi log yn un o'n rwyd y tamad rôl at y hem o sy'n nain am jay. Ach, chawil na firelighters ni ac y twyad. Sia soffra gyn firelighters. San oedd bitch na fel a ffarf yw sy'n hwy cael oedd yn y tynner i Sianstein. Siachas y fe mesad a firelighters. O, hier nes frwst y brahar sy'n gwn i hem o sy'n chahain. A nam o gotid. Sy'n ein eisiau doctor sy'n brwn. Agus yn nod sian eich tisioch. Ta sia soch maig mat na bitch. Bara eri. Ar y dres. Cat o ffrigat at sy'n yn tra. Brennan y siem o sy'n chain. Marach mishe, ni fasau na hwdra as tad y bewfi sio. Sy'n un i ni. Marach ysa. Agus dy ffrigan clad môr. Widow, wada, chwmwyd ar y notio, camatot magic yn dwi'n ed. Yn eich yn eist y tŵlon. Bian yn siwchwni. Mae capel tys yna. Hoi, diolch, reit, a'ch cedeg siachad. Hynny ta sy'n gael handys das y mwlwch o'r om. Don't fuss. Agus da nair yn wyt bych ddod hwnart. Ond eisiau ti cyhoen, Se? Philomena de Brún, o'n mwsa yn nasiwnta. A, mae sydd y ched mi dy ffort, ja? Ni mar a hielter a víter. We fiú da mocht spás a B&B. Fachart ords go a téála meach an seir échail. Ja, das gom. Pa nú med. Nuair a chuí míne seir. Tá seo mar sírtí vensfi láir. Ja? Ar nú, níl sam bhealach an cóúdar wet. No, vek se anna handig i cean piesa. Well, ar me le vensfi machchan se. Okay, Jane. Gur mágad, Katrina. So, Níla is ag muintir an wada gur bí Susie Deneen. Níl. Agus is masina tam a giri a chuine. Cén fá? Mar a bhna sacú. Cén gwyl tá ag leom is fear go mór an chance a bheith í álamach cé dágur le an bháis me. Tá barú wahan hána hen ce rinne. What? Ó tá. Ein dyn áitiúil? Béidir. Ach, tá tú báirí am héin agus mo chuid tribloidí. Cé tá siú lása? Inis tam chuile hort. Bhí sé an deas casta le a ochtú de brún agus do go dé sláán síl go bhhaile. Slán is. Slán? Moje. Sláán is tóir.
Goilinn seo choirí. Hé me go rú tulam san é gur fear ví a dochtú brún seo. Sa días gur híl mé héanú a céna. Lachan pardon agé ní rút me se léide go rud. Dúirt me go rúirte chalína bhí san nefiglum gur dochtú a bhí techt, agus gur de brún an slunne bhíir. An slunne bhíéir, ní slunne bhíorra. Se an slunne bhí ach bhí se an dechar í hiiscin terénús mar bhín lína go duna. Á sin a níach sa sa deha. Anú Beidirnis gur a sí sin na fearna rí sin na ledó, ús a tanna rí canálach ar paréis an san seo níhacha sa sa deha. Ja, maar is mór a fá nach go operation cin teirte le a chláb a húna, gon bheith chu tinnis cíar an dí géiteach le a ráméise. Well bhí sé antóí go deo leis an níam réanús. Ba sé an spéisiúil go deonis an torratar garb an dating seáileach réanús. Cholín nach ionintach nó rudí takam sa láta nniuáin. Á nach into chu deo, ha? A chur cábre á faoi túna teachaileach sin a chur himpel na tíre e breanústeach faoi choilhartó go choláiti de go sé trasna. Ceir a tosaid anm seo? Chna mé dad echo. Is far go déirnach na go brachs dói. Susie! Mas just an surprise é seo. Yeah. Tá leaba cóirí agam de sa siomra Oh, ní raibh sé gceiste gom fannacht an seo nacht. Just cén bhil teile danha. Tá cáirte go an álamh. Tá socrú daon sam. Well, is frost a socrú áhrú. Níl mé géirí chuir stacharh. Janet, fanna tún seo an dhéana clumsa. Tuigid a chuid cóide. Smis sé táthar is níach mi thuúla sé bhí. Okay. Ítach. Well, caiim sé bula sarig an radio. Slán. Slán. An ra gála sin? Gála céird? Bheith chu drogalach ghlacha le chur a dad. Na chfuil tú trééis sé a ghirtú sách donna mar atá. Oh, stop, Susie, mam fan. Bhí tú go fór leis. Beidir go leir pat amháin aige. Bhfuil is ad céirta urtsa. Tá an urid sin trúa ad go tain. Ní chuimhnún tar a aine eile riamh ar tain. Gepan tú. Ceapan tusa nar churmpás bháim isteach ar aine ach ar tain. Chail mise máthar go ma, Janet. Chaid dad a bhean chéile, agus an iste ban eile cailte ag agus is cuma leat. Ní lis a go le. Ceirt a gceist le sin? Fac. Bhfuil tá sam an méid seo. Joffa mé amach cé a donsaí dad. Joffa mé amach cé a dog sínte ar an tal a bheith beag nach marmh, agus do meich maithas ar be onad sa bheith géirí cabharlam. Chníle me súla fac níos far wet. No, Janet. Joffa mé héin amach, agus go bhóra dia ar an té a rinne é. Mar ní bheith trócra ar bith amsa go.
So sinné bheith Tá do chodíbh chaam agus be me deanghil le. Urgent, get this in the chair. Tá mar chuid líomhaimime Trína. Mar dear me bheith be me deanghil le. Áirte gur má a thuirt. Na bu goil is a tar drochaáin seach se hanna. Friga le chatían. Ceidir sin le seo? Well tá roií bugiste. Má tá sin ar áitla chu ganna te. Tá sé chuile vinsróí ní gá cadíar. Chatíanna, bin an chuoine sin go roioine go le flatmate nuach ba be? Well you were ma mór an go sénach sa gascníar. Ó ní mis gur cos se gach se. Gus mi sééis rágur le sin. Katrina, you know, tá meach sound. Wat is het dinner níos meas idir go tú chása? Go dú a chár? Yes, Katrina, go dú a chár. Look, in sin meach chuite, chamis go leis gan nabir. An se go hálinn. Stacker crediúint cad a hála nó dhéir go rásan seo. Well, táling drochrodí chalát, Janet. Ar leid an Nancy slán. Cad a thug go pása? Sean cóide, tá po béarnach a copálan. Agus bhána sean? A go fólar íchaí. Tá fatse san dahan ar hiúr Daniel. Agus ní lirta. An sé maithirí in ar an lé. Well, sé fear céal in Ansia. Meú ro si dangil le muintir de borca fós. Ní raibh. Dúirt si go maiag seir in rubhí si rig. Well, tá stá úra fua, bes gur chohart sin ráilethe. Chéidir eile go mé caiint le. Okay. So, mé tú harthád? Ní bheith. Tháina mé mar go chola mé gur raibh Daniel sochtáin. Hastig goim, déanamh cinse go raibh seo áráit. Sinna méid. Well, tá mis nach het. Janet, ní le bhá bheith misnúil, mar úl tú cíalhar chomá. Sin mór puistróise? Oh, Daniel's canta dú Fónar an stór. Tá an rifostíntaach nach chfuil le chuine le deaghil a dtíine. Yeah, I mean, mar sin, ní chluisin bhaid chundacha sin aine díobh. Á sé danacha. Ó, agus na fans agus an chlár an dói? Right. Ní bhfuair mé nóta bhaid Nancy de bach, well, tá sa Nancy ní clúa cin maid le computers. Tá sé sin fíor ceas go leor. Tá is gan neachú go trín harthacha. Yeah, chunig actually, bhí sé go teach ar ball le Rory. Le Rory? Yeah, tá sé bugur seach le písa, agus bhí sé just tuairt cúnagil. Well, nach jazz wa héanais go sí sásta ar sin cúnairt go Rory. Ní móide gnéanaach sé chuite nágamsa. Ámar sí jó. Na ceapáis go dar sí an éisá. Le go plúir le gamal be. Dena, bhí sé sin a dúim sin sí an éisce. Mai an le an lá stéú le bí. Bhfuil níos hafuil lásteúach, bhil creipní bhar an múas, bú chamú be ar. Chicken goujons? Ámar sé bit. Ní bhar a chuid deú na sé cin an gansolín, ha? Gújans hiimeis. Ná náir me. Beth se rá ceall chum sfuil. Gwyli ti an tarstúil a tú granú a chalín ó. Tí chuip sé. Á des me do chuí? Ceach bhúil se be fá. Caiidir. Well is héra, cad a ceappa go eistes nóháide. Má an pein gúil se go déach fecin mháide go mé a déalach se scór blianta chuin. Á, chéan. Chun fearra leiche de héin. Bhuas is dair sens á lí go héin. Tá rí go fáil. Nach an bháin chugéilt a hána a bhean. Ar cynnes bóte. Tés a go go mai, gáil bhaní smó gestin seo na ceirú dhéanúir de lebre hisa. Neirtú le má. Tá teh áne ghfuil a daine sin hí sésta a sean seo ar charabí, an dhé iad trobla sin le Daniel. Tá mú papa bíal ar a bhála seo, bú néid seo fallú. Well ar a leid bh síblas an bhób, pachas súmadí. Stad an námadí sin. Tá dáid édaí go mar a leabí agam. Tarin áta ceirte agus go sí sa stéige sin. An
she's just my kindness. You must step right. Brenda, see she's all right, because you have mission is Brenda, you might get into the cheek quit. She's on. Hello, Rosh. Hi. Could have said. Tad at my house. Ah, that's too town. Nog in a party, vind je, hè? Dus punt lager, hè? Dat is een balia. Gewoon eens maar. Nog wel een punt als mensen nog kreeg niet. What? Oh my god, een taal dan. Yes. Hey, heet je niet weer door? Daar is er nog niet echt een gitaar. Wie wil je? Zo geen wisselen bij een geetje gormse. Hi. Hi. You know, to cup on tea with you, like you. Tá go bra. Bíonn tú cho costal le bháim scatí, bhfuil a chin. Costal lé. Dúir chas misir do bháim an chéadúir. Bhí fún ar mí chosint. Bhíon an rud fuí a bhil me. Daddy, please. No. Éist an nóid. Tás agam cí chu mór agus a háil bós do bhairt. Agus tás agam go bhfuil Giles War adranna riomh hen. Ach níl se róháil in scéil sin na leis. Bhíon búra fút, Janet. Agus nuair nach labhrann tú le mór an. Ní bhíon as agam ceirt agal le ráis ag lig an áling sin. Sorry, Daddy, if you love Father. Yeah. Tá mé héantar se chumá. Right. You are. You are, Lana. Wel, dy cyn sy'n am anna hatw. I know, niet me. Ach, sure, toch al hoort lekker mag aan hwyb. Gyda mil y mahi gyda rys. Hewel tiw manwyr sio. Hey, Angela, diolch yn siomada. Right, well, ben me bolle voor. Nog wel naar hier. Toch in de woon heen, er is de laai op de. An Janne grama sure. Come on, babysitter school while. We're in to job and there. Oh, thanks. Can try and achter ik in January and lay. Well, is that maar couldn't you go more le pub jahal behave? Yeah, couldn't chance. Iedereen kom sure, fek me shibber maiden. Nach. Gwino uit few, jet of met je. Achter reetje gezellig kan werken. Oh, no, hag. Sure, het moet gewoon maar aan de lijn tisha. Wel, zit de wak nu weer in goed. Sure, niet veel. Niet begin team allemaal. Alright, ik wagi. Facial attraction, she don't ten or the car she gwifned them. Ik mal hem vak or vahal karastach ringe. Ja, dan heb ik nog diggentje heen keer gemoord als Belgisch. Slair nog diggen. Tá me géirí taú le a bhí héal tá is sin. Tá sao. Ach tá burna canúach. Scanach sí hána mé agus ní mé géirí a haingtar mar ríist. Nach mé an chláire. Good. Ken de horso. You know, die gereir should I draw my first na. She back na war shana pishin begalig veksha. Lost na room, like wak drolosach. Tá mai cén sa gwacht a head bróda las at cuma cyn jab fiad.
Verstaan, dat lort nog morgen aan daar. Look, I don't know. I mean, you know, like a god you the car. I mean, you know, typ more question that it's in a harkien. Tomato. Tattoo. You know, that's still sound Russia. May call it? No, tomato. Kurt, Níor me tadala. look, that true on Paul. You know, there's a fós an chormach fi was ahead. Right, okay. Wel, ydw'r ni. I tu, you're allowed to mora. Yeah, Rana, ma'n leis an taircin sin. Aha. Well, bheith sí má. Bhlam bheith cocreachta te. By dead. You're at us a wad a garw port. Well, bhfuil sí me an nú nach bhfuil. Tá, cínte tá, ha? Right mar sin. Well, lar me let féiris gan lá nó bhá. Be me súl gomór leis sin. Is sama. Kidder trum har waster, da? Is ham sa tada fi the hall. Kidder rit for demlet. Fall ma shop it, right? Kidder rit trum har. Koppa sa gana.